Ale bližšie, poďte sem. Sem. Tati, tu máš, ja som dobrý nesol. Áno, ideš, nechaj. Je jedna. Dobre, idete ďalej. Niki, počkaj. Hadeš. Hadeš. Nesol. 2-1. Vyhrával. Daj to sem. 2-1. Tati, je 2-1. Áno, ideš ďalej. Niki, nerob to. Čo robíš? Odkusol to. Ideš ďalej. Prinesol. My to nepust. Máš, prinesol. 3-1. Niki má stále niekoľko bodov. Wow, zlávi. Ale nedovol mu. Nechaj to dole. Nie. No. Už? Ideš dole. No, už zničil loptičku. Už nemáme žiadnu. Dobre, idete, týmto budete hrať. Niki! Gól! 4-3, Niki! Ja ti dám jeden. Už nemáme loptu. Teraz je to už jeho hračka na kúsanie. Hoď nefra. Hrata! Niki! Ale netočte odľa mňa. Time out! Niki, poď sem, môj zlatý, poď. Poď. Daj mne loptičku. Nedali si gol. Nechaj to. Ne, zasa! Niki, poď. Jeden! Niki, poď sem. Poď, dones to mne. Daj to mne. Dobrý psík. Dobrý, Niki. Ďakujem. 4-1. Áno, ďakujem. Stále je 4-2. Ešte je... Tati, ty nesmieš hovoriť, aby ti to dal. Musí to sám priniesť. Áno, sám musí to. Tak je stále 4-1. Nie, daj to dole. Niki! Ga je mee, Mels? Ty jedaj! Ga je mee? 4-2. 4-2, teraz! Niki, počkaj! Ga je mee? Vy zdaneš dal 5-2. Hrasa! Zničili ste mne loptičku. Nie, to není 2. Ale čo som ťa povedal? Vím tvoja, Niki. Ten kukuň to kukuň.